Znači, ja sam ti već rekao, čuje ti se kom kao veš mašina u pičku materinu i to na centrifugi. Ajde sređi to što pre, jebote. Hoću. Šta, svih 5 imaju skin? Aha, Oj, pederi. I know, right? Mamu im jebam. I sad kad mi dođu Kennen ili Sin u botu, ide Nidali jungle i top lane Tristana i ko je ostao. Znaš otkad nisam igrao Brenda, Zašto? Molim? Zašto ga nisi igrao? Zato što on šibica man. Šibica man, hoćeš me supportuješ sljedeći game? Možda. Please? Ko mi daš blowjob? Ajde! I? Konju! Oh, you want that, don't you? Oh, I want it so bad. Oh yes. Oh, yes. Okej, ne morate ovo na Skype-u. Oh. I'm rubbing my nipples right now. You just can't see it. But I'm doing it. Sad ću da zapalim šumu, I'm going to ablaze the jungle. Oh fuck. Mogu ja da dobijem blue, a? Naravno da ne. Krešću ti ga. A, ni Aj, da jebis. botu. I treba. Umrzim, zašto trash ima prvo lantern? Pa i treba, što da ne. Ne, treba prvo ide Čuti, ti ne znaš ni nemaš treša. Pa ni nemam, ali baš zato kažem, zašto znam. Što si moran. Zašto gledam turnire. Ma ti si neki opasan. Ok, ima 2 CS-a. Jel me kanteruje ovaj peder mali na botu? Da, pući ćeš. Ne na botu, na midu, jebem u majku. A pući ćeš bre govedo. Trebalo bi da ga pobediš. Uši ga Bojanel, znaš. S tobom se ne može pričati. Aha, pogodio me! Uf, Aj dalje me gađa, peder. Fuck. Si crku? da Upravo. bog crkva. Ja! No! Fuck, ostalo mi 10 jalta. Yes! I am alive, bitches. Ali je i Nidali alive isto, fuck. Becuz. Becuz, she exhausted me. Komenzi, idem da ubijem nekog. Dođi na, ajde možeš na Nemoj botu. brdove još. Nemaju? Ne? Još. Još, aj privuci je, brate, ja je bacim ono izbacakanje. Da je ono Ne, isteko mi je blaze, fuck. Ajde! Ajde privuci je, retarde! Fuck! Ajde! Komenzi! To bre, udri ga bre! Sisa mala. Ajde, stani ga, ja ga prebacujem. Ja sam sekund. Čekaj, gdje ovdje? Q, ne. Ono pa ono. Ajde. Što radiš ti? Pa ajde ubi ga ti! Stići ću te, kurvo. Jebote, hvala što ništa nisi uradio. Fuck! Ajde ubi ga, brzo. Gdje je? Ano je, ovdje. Ovdje. Ja ću dobiti sekund. Vidim, Dobit će execute. Ide na execute, daj. Ne. Stan. Meni. A puši Miki! Phantom Lord. Piece of shit! Phantom Lord. Radi govna. Vrate, ti već imaš jedan kill bolje. Pa! Dva su uvek bolje od jedan! Stvarno? Ne! Nije bolje kad te karaju dva crnca, tad je bolji jedan. Nemoj, babiću, nemoj. Pa što si rekao? Fuck you. Daj, brate, stvarno nemoj. Zar nisam uzeo kuki? Evo mi kuki! A kuki! Ne bi se inače već vodilo u kameru. Kuki! Oh fuck Lisin! No! Fuck you! Fuck your mama!
Please, I need help. Može, samo da me lisi ne vidi. Cookie! Ok, više ne uskoro mana. Cookie! Fuck you. Ajde ubi govno. Napadni ga, Ej, jebem mu majku, pobjeg. Uteće kozec! Ajde, Blaine. Čuvaj mi lane! Bane, poverujem ti svoj lane. Čuvaj ga kao oči u glavi. Inače ćeš dobiti po pički. Jebi ga, ja sam level 3, on je level 5, zašto mi je neko uzeo CS? Pederu jedan. Šta kenješ, dobio si kill, nemoj da sereš. Moj kill si dobio, zato nemoj da sereš. Da, zašto sam je ja jurio? Stidi se! A koju je stanovo? Tako je. Punk! Da ja nisam išao okolo, bi je ubili. Popušili. Onda bi još više izgubio, mislim. Vidi, sad sam mi dali level 3, on je level 5. Nemoj da kenjaš. Nemoj mi srati, jesi čuo. Ja najviše ne volim kad mi tu seriš za killove. Samo, aj Bojane, proveri mi buševe, ja mislim da je tu lisin. Da. Inače, jako i top. Ne mogu ti dati blue zašto mi jako treba da nastakujem tir. Sljedeći ti taj. Tu je li, je? Peder jedan smrljivi. Htio je da me pogodi sa kijom. Nećeš ga stići nikad. Ima da ga stignem bregovi do jedno. Koga? Ima da te stignem! Kurac. As long as you love me! O jeben ti, sad me boli grlo. Evo me dolazi brzo. Misklikovao sam, fuck. Jeben ti sunce. Sačekaj. Stani sam malo. Ovako ćemo. Tuci ga! Ajde, idemo 2 na 2. Još ja imam ulti. Vidi ga. As long as you love me. Možda njega. Aj nekako ga stani, može. Aj joj. Jebi ga. Biži odatle. A utiče. Znam da ti prošlo. Hvala čika babiću što mi kradeš. Da inače babiću, stvarno nemoj to da radiš. Znaš šta, goni si. Opet imam ulti. Brate, ko da usisavaš pored mikrofona. Znam. Blea. I kill him. Ima trap. Treba bi malo ofanzivnije da igram. Go fuck yourself! Jel imaju var? Ne znam. Opa. A ja ću doći. Ajde dođi. Fuck you. Da bimo nidali. Kao prvo. Jel trebam da kupim nešto za manu, Možeš tier. Tier of Justice. Goddess. Tier of Justice, you bitch! Opet dobio sam 3 milijuna. Da inače jebi se. Again. I love it. Bože ne! Molim. Opalin te golim. Fuck, pa de je više, koji kurac. Ja, to nije ga ubio. Lee, you are going to die. Fuck your ass! Aj, radimo zmajer, fuck. Nek te ubije. Fuck. Ni hvala. Ne, ni hvala. Jebi se. Dobro, tako ću ja... Znači da idemo ovamo da ti uzimam minijone. Ti si tražio to. Da, znam.
Šta si ti radio sve ovo vreme? Bio si već 2 puta. Ne kaže se sve ovo vreme, kaže se svo vreme. Svo vreme. Idi u top pa mu zajabavaj far, nemoj meni. Po 2. Imao si pauzu samo kad smo išli tamo. Evo Prema sad, tome dobro. gasim. Jasno? Da? Šta ideš posle ove? Idi u demokratiju, ali znaš šta? Šta bi ti sad Balzak rekao? Da se teraš u demokratiju. Poison! Poison! Kako si još ranije opa. E jebi ga, ja sad nemam mane. Fuck you little bitcho. Bitch, I will shove the lane here. Oh, daj mi pomfrit, fuck you. Aha, Dođi banem. evo dođi. Oh shit, what the fuck is this? Nom. Uzeti minione barem. I love minions. But they don't love you. Yes, you pink. I on je sad će blue. Idi uzmi ga, ja neću ti pomoći, mrzim. Nije došao Blue. Sad će. Eno ga stvorio se, misliš da ne znam kako se stvara, ne? Ajde kaku. Eat poo. Eat my puh. Dođi da mi pomogneš. Ne mogu... Tuči ga! Evo idem brate, što? SS. Sve ako me ubije Blue zbog tebe. Znači, 100%. Nemaš. Ja mi level 8. Nije me ubio Blue zbog tebe, budi srećan. Idem ja, da idem na top da genkam. Idi. Ja dođem bot. Crknite sad govne jedna. Ajde. Jao, čoveče. Zašto se nije pogodio? Because you were there. Ahahaha. Ne mogu da idem na top, izgleda ima word. Ima word. A, daj. Fuck yes. Tumble. A, kurac. Too slow. Ako pupu. So low, too slow. A, fuck. Dođi vamo. Ja, preživeo sam. Nemoj da se kliberiše, nismo Justin Bieber. A ne. Gde je Lisin, Jel u bottomu Lisin? Jes, dobro. Jeste. Šutnuo te u mene. Ubio si me. Kurva. Yes. I wanted to do that. It was Offline. already planned. Offline. Ne znam da li je ovdje došao Jace. Ćao. Ko je to? Šta sam utim nam ja? Fuck. All I wanted. A, mama mu jedan kako me dobio. Beži bre. Šta radi on? Ko? Spalio ih ili. Give me your lantern. Wait. No. Ja ga volim na svoj način, ja ga volim na svoj način. Laž da nije crko! Inače SS može ti dođi na redu. Neka dođu. I zaćeš malo kitu da bežiš.
Da dođem, a? Šta kažeš A na da to? dođeš bottom, a? Pa da, to i kažem, ajde na koga? Na koga hoćeš bre, A, ali bre, oni su mene ubit već ćete. ubili, pa da. Ah, fuck. Nisam te skontao. Kako je tako brza? Minioni. My minion. Fuck. Ja tebe mrzim, jako. I love you too. Kako urnišemo ovoga nubana na midu, Peder. Pucrko da bog da. Pička ti se ogadila. Nemoj mi uzimati. Tu je, babiću. SS! I'll take all the minions. SS! Oh yeah. Rekao sam. O kurac, evo ih još ovdje. Ja sam rekao.